Amagumanyanga camagumabandla amahle kalanga. Namhlanje ngumgqibelo kaloku usuku esincokola ngalo ngezinto esidla umzi. Sidiza amahlebo siyacebisana. Quba ke nawe ke ukuhlomla apha ngezantsi ngokubuza ngokucebisa ngokugxeka. Ngokuba yinxalenye kaloku yayo le topic nangokuyishera kaloku kwabo banothi ngokuyiva bancedakale. Sithi kaloku nawe namntu netopic awuyibhala apha ngezantsi ukwenzela ukubana ukuba sithe xa siyijonga safumanisa uba ingathi abantu benganomdla kuyo, siza kuyiphanda kaloku mntanomhle sincokoncokole nabo bantu sincokoncokola nabo xa silungisa ezi zinto, sikhangele kwezo ndawo kubhalwa kuzo, sifunde ukwenzela ukuba kaloku size nayo into ephekwe yavuthwa, sifike siyiphake kaloku kwabo bantu who have subscribed. Subscribe ke nawe kaloku mntanomhle and hit that notification ukwenzela uba xa kukho imbiza esiyiphakayo ukwazi uliva nawe ivumbuse kude, uzokwazi kaloku usondela uzoba yinxalenye kaloku yabo bantu bazawuthi baxhamle. I-announcement ke mntanomhle khawulezileyo nenye eyokubana abo bebenomdla wokuba yinxalenye yesikolo iVusilanga Academy of Traditional Medicine besimane sisitsho kaloku uba nge-15 kuyavalwa. Namhlanje the 16th of May besivala ke izolo. Noba ungaya kulaa form you'll find that the form is now no longer active. Sizawuvula ke emva kweenyanga ezimbini okanye inyanga lena igroup ezawuqala iphakathi, kodwa igroup ezawulandela izawulandela 2 months after lena igroup, ukuba kaloku isikolo sithatha i-8 weeks is 1 day per week, yenze loo nto ibe ngu-8 session okanye 8 weeks. Bazawuphuma ke abo bazawube bephuma, bawuphuma benalo kaloku lolwazi lokuzihlanganisela, bewazi lamayeza esintu, bekwazi nowakhomba nasemathafeni. Senzela loo nto kaloku kwenzela uba silwandise olu lwazi, zibandakanye ke nesi sikolo wena mntu uthi sewuphosiwe, ukwenzela uba ingakuphosi le group izawulandela. Sizawugawulwa swarhuqa ke bantu abahle besisenza nje loo announcement yesikolo. Namhlanje siphethe isihloko kaloku ebesikhe sacelwa apha ko-inbox, bathi abantu, tata uBhele sikuvile ngoku ubuthetha ngezithwalo, wazitsho ingaske tata uBhele kho ungene kwinto nganye ukusiphandela ubuye nayo utsho kuba ukuthwala ngedlozi into esebenza njani, into ethini, yemba ithini, kuba kaloku ngoku awuthetha ngezithwalo wazithetha zaninzi. Sibalulukuva kaloku lena kuba ingathi into ekhoyo kula makhaya sihlala kuwo. Siphethe loo nto ke ukuthwala ngomntu ongekhoyo, ingasihlwele eso idlozi okanye ibe nguloo mntu ungamaziyo nawe sisihlwele lidlozi ke komnye umzi. Siyaqhuba ke singena kuso eso sihloko, siqale ngombuzo oqala ukuba kukuthini ukuthwala ngedlozi. Oku kaloku ukuthwala ngomntu ongekhoyo kuba beyinto enika wena amandla okuzenzela loo nto ufuna ukutyeba ngayo. Zininzi ke izinto abantu abatyeba ngazo mandulo phambili phaya, ibikukutyeba ukuba namasimi, ibikukutyeba ukuba neenkomo, ukuba neegusha. Isekhona ke loo nto ikukutyeba kulolo hlobo, ingakumbi apha ezilalini. Indoda ibe neegusha ezisuka apha ziyotsho phaa, isavulele eziba maziphume, ezinye seziphakathi edlelweni. Omnye athi mnayi ndifuna utyeba ngoba neeteksi, njalo njalo. Yindidi ke leyo yokuthwala, uvuse lo dlozi likuncedise kaloku ukwenza ezo nto zakuphathela obu butyebi. Zimbini ke zindidi zokuvusa elo dlozi okanye loo mntu ungekhoyo uba makasebenze nawe. Eyokuqala ukuba uvusa umntu wako wenu, ungavusa utatomkhulu, ungavusa utata, ungavusa ukhokho, ungavusa umakhulu, ungavusa udadobawo wayenezinto, okanye uthi ukhuthele uvuse yena ukuthi ufuna usebenza naye. Esibini ke eyokuba uvusa umntu ongengo wako wenu, umntu womnye umzi, umvuselo sizathu mhlawumbi engumntu okhutheleyo, engumntu osebenzayo, not necessarily uba engumntu onemali kodwa engumntu owenza izinto zibukwe zibonakale. Umbuzo ke bazisebenza njani ezi ndidi zale ntwalo. Eyokuqala ke le yokuthwala ngomntu wako wenu kukuhamba kaloku ephaa emadlakeni ekhaya, ufike uthethe khona notatomkhulu, utata makhulu, loo mama. Kuyaziwa kaloku uba xa siyothetha nezihlwele sinendlela esenza ngayo, sinendlela esihomba ngayo. Wenza loo nto kuyothetha phaa utsho uba tatomkhulu, tata
ndizokulanda uphethe lo mphafa ke ukuba uyolanda umntu ongutata okanye uphathe umganu xa uyolanda umntu ongumama. Nangona ke ingayonto ixhaphakayo kweminye imizi ukusetyenziswa kwalo mgani, uba ngumphafa noba ulanda mntu mni, kodwa abaninzi bayazi uba xa ndiyolanda ugogo wayikhuthele zawuphatha umgani ndifike ndithethe naye ndixele makhulu ndizokulanda, akukho mntu ukuhoyayo phakathi kweli khaya, ndim oyena mntu uza kuhoya, masigoduke umcele ke umenzele ezo nto ufuna umenzela zona kulanda, ugoduke naye. Uza kusebenzela wena ke kuba uzawuthi xa ufika apha ekhaya umxhelele loo nto uyixhele emnyameni ke mntanomhle. Uba ke ungumntu onamacebo astrong akwazi uyixhela ekuhleni uyithi igama, kodwa ubuyazi uba ililo eli gama ulithileyo, ube nayo ke loo nto uyenzileyo kumngenisa. Thethe naye ke, namayeza asetyenziswa ke apha kuba kaloku ngoku sivusa ngokomoya omdaka. Uzamvusa ke lo mntu wako wenu, uthethe naye umxelele ukuba ufuna ntoni, nizawusebenza njani, uzawumenzela ntoni emva kuba wena ubone ntoni. Isebenzisane ke utsho wena ube seso sityebi saloo ndoda iphehle amanzi amnyama. Abanye abantu beli khaya bazawuthi bona bayamenzela umakhulu lo tatomkhulu lona, akukho nto izayo kuye isuka kuwe namntu uthi wenzela lo mntu ungekhoyo kuba kaloku akasakujonganga, akasakuboni, akasakuhoyanga. Ujonge ubhele kuba nguye kaloku omphakamisileyo, wamguqula wamjongisa apha kuye yena ubhele. Lona ke uthe yena wosebenzisa umntu ongengo wako kwabo nawe uyahamba aye emadlakeni kaloku njengoba wonke amagqwirha esiya, afike kaloku kuloo madlaka athethe nalo mntu athi uzomlanda, ayithethele le nto yakhe ukuba bani ndizawubuya ndizokulanda emva kweentsuku ezithile, ndifuna sigoduke siyokwenza into ethile nethile. Abantu bakowenu abakuhoyanga, uyena mntu uza kukhathalela apha oza kuhoya ndim. Lifike ke ligqwirha lingubhele liphethe loo nkukhu yalo, lifike lixhele lishiye nayo loo bhotile, lithethe litsho uba lizawubuya nini eli gqwirha ligoduke emva kwazo ezo ntsuku ebezisikiwe, loo 7 days loo 10 days. Abuye ke ephethe eso sigubhu sakhe, ephethe kaloku kweso sigubhu loo mayeza athwebulayo. Afike kaloku arhugule ezo mbovane ezo mpethu, azifake kwesi sigubhu, athi kule ndoda masigoduke siyokwazi kaloku ufike sisebenze senze izinto zibonwe ndoda ndini enamandla endiyithembileyo. Xa sifika ke ekhaya ndizawufike ndikuyalela uba sizawusebenza njani. Arhuqe ke ubhele agoduke. Xa ifika ekhaya fika achaze xa ingena uba hayi singene ke ngokwekhaya, nakhu ekhaya kusemathileni apho sizawufike sisebenze khona. Uphethe esi sigubhu sakhe ke ayongena kuloo mrhawule wakhe uba unawo okanye kuloo ndawo azixelele ukuba esi sigubhu sakhe uzawusibeka kuyo. Afike ayingenise le nto yakhe, ayithethele, ayazise nakumawabo, ayixelele ukuba wena uzawusebenza ngokuba uthi nca apha kudadewethu okanye kuloo mntakwethu okanye kumama okanye kumntana okanye kuloo mntu amkhethileyo. But ikakhulu ke iba ngumntu okwazi ukwenza, iba ngumntu ophangelayo okwazi umane exhela, ikakhulu iba ngumntu ohoye izihlwele zalapha ekhaya. Athi nanku kumntu ozawuhlala kuye, ayisebenzise ke le nto yakhe, eyisebenzisa ngokwale ndlela yabantu abathumela iziporho ebantwini ezenza njengoba sikhe sive ukuthi ubani uhanjiswa nesithunzela, ubani uhanjiswa nesiporho. Izawukwayanyaniswa kaloku le nto nalo mntu ahanjiswe nayo. Uyawuqalisa ke lo mntu uhanjiswa nale nto amane ethiwa ngutatomkhulu othi ufuna ukwenzela into ethile. Hayi ngotatomkhulu yile nto uzawumane esenza ke imisebenzi kanti wenzela le nto. Uzawuthi xa ebuza kum ndingulo mayezeni ungcolile uba yeyi ndibona utatomkhulu ingathi ufuna ukwenzelwa inkomo yokumkhapha. Utatomkhulu ingathi laa nkomo yomkhapha iyayikhalazela uba khange yenziwe kakuhle, ndivume nam menzele mntakwethu. Kulapho kaloku iintsikelelo zethu zikhoyo. Menzele utatomkhulu, ukuba ndiyakwazi nam ukuncedisa ndizakuncedisa. Ndizawufika ke nam ndiphethe loo nto ezobhotile ukukhuthaza le ndoda ixhelayo. Yona izawumane ixhela, iba ingafika kuloo mntu ukuthi hayi isihlwele sakuhamba naso siyakhala yenza msilelo. Amane senza loo nto ke umntana kowenu kuba kaloku ngosesisithunzela oku kwakhe, kuba nguye lo uyamanise le nto yakho ibomdaka naye. Nazi iinotsi ke sifuna uzenze. Uqale ukuba ezi ndidi zombini
azihambi zihambe zibe nanto inamiphumela mini kulo mntu uthweleyo. Whether lo mntu uthwele ngotatomkhulu, makhulu, mntu wako wabo, ayibi namiphumela. Okanye uthathe le nto angayaziyo lo mntu angamaziyo wamoyamanisa nomntu wako wabo, ayinamiphumela kuye. Ingxaki izawuba kulo mntu oyanyaniswe nesi siporho, uzawuba neso simnyama chitho mgqwaliso, uzawuhlamba oko afuthe oko, kuba kaloku qho kubonwa lo mgqwaliso. Ibe le nto iyile nto ididiyelwe yabekwa yahanjiswa naye. Umbuzo ke ukubana kwenzeka ntoni xa lo mayezeni ethe wabhubha. Ukuba kaloku wena mntu uye wathwala ngesihlwele sakowenu wabhubha, uhamba ubuyele kaloku esihlweleni, nosuke unconywe phaa kuba ubusihoyile. Ukuba uye wathwala ngento yoyamanise nomnye umntu wakowenu, uyishiye kuye kaloku le nto. Wena uhamba uklini, nguye lo uzawushiya emokamokana nento engeyoyakhe de kubekho into eyenziwayo okanye into emncedayo esuse eso siporho. Kuthiwani ke ngabantu abafuna ukulungisa le nto? Masithi nina nileli khaya niyeva ukuba utatomkhulu bani akasanijonganga. Kaloku into esihlwele, lo mntu into ayenzileyo uthethile, lo mntu waxhela. Nanidibana nomntu obonayo, umntu okwazi ukubuyisa abantu abangekhoyo, umntu okwazi ungenisa izihlwele. Ungayi kumntu ozamane yonihlambe emlanjeni ukuthi utatomkhulu wanifulatha mhlambe emlanjeni. Hayi, apha akukho simnyama, kukho umntu othatha izihlwele wasijongisa kuye kuphela. Kufuneke ngoku umntu ozawuniguqulela eso sihlwele sikwazi ukunihoya, njengoba kukhe kutshiwo komnye umzi uba abantu abadala banifulathele. Umbuzo uba xa abantu abadala benifulathele nenzani? Kwenziwa loo nto ke apha yokwenza abantu abadala banganifulatheli. Kodwa umehluko apha ngokubana kwelinye ixesha abantu abadala banifulathela kuba ningahoyanga zinto, kuba ningakhathali nina. Apha banifulathele kuba beguqulwe ngumntu. Ifuna ke loo nto niyele kumntu okwazi ukuthetha nezihlwele ngohlobo lokuzingenisa nohlobo lokuziguqula. Yenziwa ke loo nto ungakhange kubekho yeza ke mntana omhle, kuthethwa nabantu abadala, kubekho loo bhokhwe, kwamanye amaxesha kubekho imfukamo apho nizawukwazi khona ukufukanyiswa nilikhaya, kuthethwe nezihlwele, nibethe ibhekile yekhaya. Ukuba niyafuna ke ningawasebenzisa amayeza okubetha lo mntu uphehla amanzi amnyama phakathi kweli khaya owenza izihlwele zijonge yena. Kodwa eyona nto inkulu kuba naye uthethe ngelizwi, waxhela le bhokhwe yakhe, wafaka ubuthakathi bakhe. Nani nisathetha ngelaa lizwi, nithetha nezihlwele, niyazicenga ziguquke, kuba kaloku ikakhulu lena into usebenzisa umntu omnye. Uba ukhethe utatomkhulu akabasebenzisi bonke, so cengani kutatomkhulu aguquke anijonge. Umbuzo ke ngokubana nanku ubhuti walapha ekhaya uthathe isiporho ngapha wasoyamanisa nobhuti omdala. Ubhuti omdala owayenezinto uyaphela kukwenzela ezi zinto zenziwe ngabomu. Ithini into lena ke mntanomhle? Sithetha apha nomntu ohanjiswa nesiporho. Xhaphakile ke into yoba kuthiwa kwavuswa isithunzela sihanjiswa nawe. Hayi, wena unempundulo ohamba nayo, hayi unomamlambo, uhanjiswa nento. Ezi zinto sikuhanjiswa nazo zisebenza ngokufana, zikuphathela isimnyama, ziyagxothwa, ziyasuswa kuwe. Indlela ezigxothwa ngayo ke ayizufana. Isiporho asigxothwa njengothikoloshe, umamlambo akagxothwa njengesithunzela, njalo njalo. Ukuba uyile wohlola wafumanisa ukuba le uhanjiswa nayo sisiporho esivusiweyo, dibana nabantu bamayeza, ikhutshwe le nto kuwe, isuswe le nto kuwe, either iyagxothwa ibuyele emangcwabeni okanye ithiwe nca kulona uyithumele kuwe, isetyenziswe ke ngempinda, kuba abantu abamayeza bazawusebenzisa iimpinda kunoba nabo bazibone bengabathakathi behambe bethatha izinto bezithi nca ebantwini. Sebenzisa ezo nto ke mntanebhele, ziyancedakala zonke ezi zinto. Akukho nto esisimakade apha. What we always say, into edidiyelwe ngeyeza igxothwa ngeyeza, ayizukugxothwa ngenye into engekhoyo kulo mhlaba. Kuthiwa kufuneka uye kwiplanethi Venus uyothatha ilitye la kuloo planethi lizokunceda. Hayi,
ngala machiza akhoyo kweli lizwe lethu. Ndiba nomntu amayeza ke, wena mntu othi mna andifuna ukuthwala nangenye kwezi, mna ndifuna ukuba nemali ngendlela efanelekileyo, sithi nqula abantu bakokwenu phahla mntanomhle, ngabo kaloku abaza kuphathela imali. Izawucotha kwimali yabantu abadala kodwa iyafika. Wena mntu othi ndifuna uncedisa kaloku ngokuphahla, ngokusebenzisa iindlela zokuyikhawulezisa le mali, engezisihlwele kodwa ke ibe ingena imali. Sineentlanga zemali apha ekhaya. Ezi ntlanga zemali ziintlanga ozikhothayo, ziintlanga esizibethela isilawo, uyaqatshulwa ngazo ezi ntlanga, zingene egazini, zisebenza ngezihlwele zako wenu, zezi sizikhuphayo ke apha ekhaya esithethe kakhulu ngazo. Fumana ke nawe iintlanga zemali kunobuhamba uthwala uziphathele into ongazuyazi ezawubulala abanye abantu ngokubadodobalisa noba ibabulele ngolu phuhlobo. Kaloku ukudodobalisa umntu kukumthoba amandla, kukumbulala oko, ukumsebenzisela izinto ezimdaka, ukuguqula isihlwele, kuthakatha oko mntanomhle. Awukwazi uyityala imali uyivuyela kuba kaloku ayizanga kakuhle. Fumana iintlanga zemali okanye usebenzise ezinye izinto ezinjengakukunqula, ucenge, ulinde, ube nomonde, ungangxami kuba kaloku abantu abadala hayi bayachotha mntanomhle. Nathi singabanye sisekuloo mlindo wobo butyebi sebuthenjisiweyo, okwa kaloku uba sisalindile sithi kuloo manyanga ezo sihlwele. Siyacela kaloku noko mazithumele noba ngabo bantwana basebancinane ngokwasesihlweleni, bakhawuleze kuzokwazi kaloku ukukhala kwethu kuvakale, kudala kukhalwa. Makubonakale kaloku naba bantu bakholose ngezihlwele ukuba nabo bayaphendulwa. Sithi kuloo banyange okwa kaloku nje makube chosi isihlwele, kube hele camagu.